songs. Like I only sampled songs that I loved. Okay, good. Yeah, because like. So what, you would have grown up with them, Yeah. your grandma would have introduced you to the, okay, tell us more. So it's songs that people I know listen to around me. Like, so I would hear the songs like continuously, like every day. So like it stuck with me. So I was like, no, let me honor some people by like sampling old songs. Yeah. Like unfortunately some of them have passed, so I can't really say like they heard it, but yeah, like it was to honor them. Yeah. Yeah. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for joining me. Thank you for being here. Today uCredo kwi-interview and then waperforma afterwards. Kule interview shem ebebonakala nervous, ndase ndaqoma ndiyamsizela. I-performance yakhe ke I feel ibi-worse than leyana besikhe sayibona kwi-TikTok. Andimazi uba why this guy uperformela ntoni. Umculo ndiyavuma uyawuthanda, kodwa awukho kuye nje at all. And ke isibindi sakhe, isibindi salo mfana, yazi uba besisebenzisa esi sibindi sakhe apha ebomini, siphusha ngale ndlela aphusha ngayo ngesikude I am telling you. Yena uba ngaziva ezi comment zithethwayo ngabantu akanamsebenzi nazo, uyaziva I'm sure, uyazibona ii-comment ezithethwa ngabantu ngomculo wakhe, akanamsebenzi nazo nje at all. Uthi mabathetha abathethayo, qhubeka nomculo wami. Hayi Credo, umculo wakhe uyamanyela, kwakuthiwa kungapha kwi-6 million views. Hayi siyawumamela wona. Nirhalela akafumane abantu abazomtreyina i-vocal, bamtreyine nje nokuperforma. Uyabonakala shem uba le nto ayenzayo yena uyayithanda, into nayo kushota nje kancinci. So xa engafumana abantu abazawumkwazi umtreyina akwazi noko ucula, akwazi ii-notes. Uzamile shem lo mntu ebemkhalisela i-keyboard, uzamile naye wangena, hayi akuhlangani kwa i-keyboard yakhona. Bethunani hasileke, bethunani uCredo akalali engatyanga indlela ahasilisha ngayo le. So akazuyeka ke i-hustling yakhe nxa abantu bekhalasa, mabathetha abathethayo. Mna ndi-inspired nguCredo shem, uya-inspirisha, akathathi no for an answer. Uthi ndawubona phambili, yanyuka inowuthi yathini, ayifuni mna ukusala, mna ndizawucula. Hayi bethunani. Andazi ke nini uba beseniyibonile ke le performance kaCredo, and andazi nicingani ngayo. Masithetheni kwi-comments nitsho uba nicingani ngayo.
mhlambe nabanye ba-inspired kusasa umuntu uzawuthi apho wayifake khona i-CV ngokwakuthiwa akuqashwa uphinde uyozama futhi banye ngoba usoyiqalile leyo bhizinesi leyo yafeyila uphinde uthathise uvuke uyizame futhi uCredo undenza ndizifile kanjalo mina ndiyazi-ke wena kwenza uzifile kanjani. Okay-ke guys, enkosini mandiyibeke apha le video yanamhlanje. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe if you haven't subscribed yet. Until next time, bye bye for now.